Ca bi lɛ jany alɔŋ. Bia kum inɛ ŋa kɛ thɔm, mɔ yɛ ŋa kɛ thɔm. Jɛn wä ji̱ ram ma kɛɛl ma ci bene. Ci telephone iPhone kɔ iPhone guan ma cakɛl na. iPhone puɔ̱nydɛ ɛ guan ma cakɛl na, nhɔŋɔ ma cakɛl na iPhone. Mi guan la ni iPhone nhɔŋɔ ma cakɛl na kɛ jɛ. Ɛ wun nɛ cɛ rɔ lɛ pär, cɛ lɛ lel, cɛ lel kä rɔadɛ nɔ cɛ lo̱k kuɛ jɛ na iPhone. So cɛ lel. And then cɛ lel kä rɔadɛ na iPhone. So cɛ lɛ lel, so that's why cɛ lɛ use na phone dɛ diɛn kɔ cɛ lel iPhone. So kɔ iPhone mi lel kä cɛ het cɛ lɛ rɛ ya thor biɛn na wan kɔ kɔ jɛ. So dɔŋ jɛ ni cɛ jak wä cɛ lel nɔ. First of all, min bɛ ŋarar ini di 20 ti cia ben ti cia ŋuan, mɔyɛ na ŋa kɛ thɔm, mɔyɛ na ŋa kɛ thɔm ini 20 ti cia ben ti cia ŋuan. Kuɛ jɛ jɔwdä mi gɔaa mi liɛŋ a jɛ, gɔaa rɛ jɛ liɛŋ a jɛ jɔwdä mi liɛŋ jɛ nɛ. Gɔaa rɛ jɛ liŋ jɛ nɛ. First of all, a lar kɛ liŋ Lisa, first of all. Ɛ wun nɛ tuŋ ŋuanä diaal. First of all, ɛ tuŋ ŋuanä diaal. Ɛ ta̱a̱ gɛr kä kapä jɛn telephone mɛ ko cɛ ro̱ŋ kä min a la kun jɛ thin wun mi. So ɛ Samson bɛl ɛ kap. Min an teni jɛn thin ben ŋarar lɔŋ, ɛ kɛ news. News ben ŋarar ko ŋä la lar yɛ duɔr kär ni tuɔɔk. Kɛ 1 day kɛ 2 days. And then banɛ kulɛ ben thin. Pan cɛ jiö di, pan cɛ jiö tɛ gara dara wut ya ben. Pan cɛ jiö yɛ nuɔrä kɛ kui̱ gan kun ti kɔn ca yɛn. Tɛ gara dara wut ya ben. Tɛ gara dara wut ti bä kɛ kui̱ gan kun ti kɔn ca yɛn. Cu diɛɛr kɛ nhiam bä kɛ cu diɛɛr kɛ jɔwdä. Diɛɛri kɛ jɔwdä min kuɛ̈nä. Cu diɛɛr kɛ wuɔ̱ɔ̱th thɔr biɛl bä, diɛɛri kɛ jɔwdä min kuɛ̈nä. Pan cɛ jiö nɛnɛ tɛkɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Cɛ jiö mi nan lɛ rɔɔdɛ tɛkɛ gara dara wä lar kɛ rɔɔdiɛn. Gara dara wä ti kukɛ la, kukɛ contradict. Garar kɛl in bɛ kɛ African Union, ɛ kɛn nɛnɛ Gar Machar ba luny kä ba position nɛ ba kä luɔc ji̱ IO. Ɛ garar in bɛ kɛ ji̱ kɛ C5. Ɛ garar in bɛ kɛ nɔ. Ci Museveni warɛgakdɛ bä gɔr kɛ jɛ ni kuäär South Sudan kɛ jɛ ni cam South Sudan. Cɛ warɛgakdɛ bä gɔr i̱ garɛ cakɛ bi luny. These two things cikɛ bi contradict. Kɛ ɣöö bi contradict. Ciɛ puɔ̱nydɛ ɛn kuäär C5 benɛ dɛ. Ca jiö ji̱ South Sudan mi go̱o̱r bi ruac kɛ kɔ, mi kir kɔ ruac kɛ Museveni, kä ci nɛy bi ruac kɛ ji̱. Ca African Union jiö mi go̱o̱r bi ruac kɛ raan. Ɛn kuäär a jɛn Yoweri Museveni. Ti ɣɔɔ kuäär a diɛn. Kuäär a jɛn Yoweri Museveni. Mi ci ruac kɛ Yoweri Museveni, and then kä thilɛ solution. Ɛ mi ca lar jɛ nɔ. Mi ci ruac kɛ Museveni, kä duŋ Riek Machar bi ɛ lar Museveni. Mëëdan ëë ci wur in cɔal ɛ Raila Odinga, marhum Raila Odinga, mëë cɛ ben mëëdan. Muɔ̱ɔ̱ŋ ŋä kɛ tham. Tɛkɛ hujumat ti nyin ŋuan. Raila Odinga mëë cɛ kɔn ben mëëdan, cuɔ jiödi. Raila Odinga cɛ te hujum ni muɔ̱ɔ̱ŋ ŋä kɛ tham. Raila Odinga cuɔ jiö ji̱n mi go̱r bi nɛ ruac kɛ ji̱ wä kɔ ruac ni kɛ Museveni. Mi wi̱i̱ thok ruac kɛ Museveni, banɛ kulɛ bä ruac. Ruac ala Raila, mëë ca la Raila Odinga. Ji̱n mi go̱o̱r marhum Raila Odinga ca jiö ji̱n mi go̱o̱r ba ruac, wä ruac ni kɛ Museveni. Cuɛ jiɛn wiɛ wänä kä Museveni. The same ca nyɔk lär kä ji̱ kä C5 again. Ca C5 jiö ji̱n mi kir ruac ni kɛ Museveni. Kɔn South Sudan ni thim bi nɛ luäŋ bi lar kɛ ji̱. Ɛn Kiir thim bɛ luäŋ kɛ lat. Ŋɔa diaal bikɛ ben ni kä Museveni. Bia kulɛ ŋa̱c ɣöö South Sudan kuäärɛ ɛ Museveni. Cieŋ mi la thiec kɔn ɛ ŋa mɔ leader. Kuäärɛ Museveni kɛnɛ JCE. Ca jiö ji̱n bi rɔ jɔl a wänä kä Museveni. Cɛ jiɛn cɛ wä kä Museveni. Cɛ wä ruac kɛ Museveni. Ca mi ca lar jɛ Museveni. Kan result kɛ kakɛ ni ŋa̱c kɛ wä kä Uganda wänä mi. La ta̱kɛ raan mëëdan ba ram cɛ nan te di pany kɛ gua̱a̱r nan in, min dee duɔl liŋ thi̱n. A ram mi dan dhol Uganda ban cɛ nan kɛ gua̱a̱r dee duɔl liŋ thi̱n. So ɛnɔnɔ mi kua̱ lɛr jɛ yɛ wä di cɛ jiɛn raan C5 cɛ wänä kä Yoweri Museveni. Cikɛ duɔl kɛnɛ Yoweri Museveni mëë kua̱ lɛr yɛ pan mi jɔ yɛ wunä. Nɛnɛ te tetdɛ ni kɛ Museveni mɛ warɛga da̱ŋ rɛw ɣän kulɛ jiök gat kɛl thiaŋ. Ɛ ji̱n kä i̱ jɛ cɛ jiök warɛga da̱ŋ rɛw. Ca kɛ gɛdɛ mɔ warɛga kɛl duŋ ceasefire bekɛ kɛ warɛga Museveni mi jɛn ca gat Machar ca bi luny. Ɛn ta̱a̱di mɛ run. Bi ceasefire kɛ ceasefire bikɛ duɔl kɛnɛ ci thuɔ̱k duɔl kɛnɛ kuäär Uganda. Bi ku bɛ duɔl kɛnɛ ram mi guur jɛ nɛ Salva Kiir kɛnɛ JCE Makuei Lueth. Ɛ run banɛ garar Makuei Lueth kɛnɛ JCE kɛn ju kɛn ni da̱rä wä ti banɛ ku liŋ ɣöö ca ŋu lar ɛ ceasefire kɛ kui̱ gat Machar kä ca ŋu lar kɛ kui̱ malä. Bi na par kulɛ barä ku nyɔk kui̱ thi̱n kɛnɛ kɛ IO nä bi ŋa̱rä nyɔk kui̱ ŋänɛ IO. Diɛw ɛ jɛ bɛ tekɛ wä nɛnɛ mi ka luny kɛ juɔmɛ. Ɛn gat Machar kä banɛ wä ri̱t mi kɔ lar yɛn kɛ jol mɛ cɛ jiö gat Machar ba luny kɛ ko̱r ca bi luny kɛ ruac. So cɛ kɔ lar mi dan cɛ jiö gat Machar mi go̱r ba luny kɛn ji̱ IO kɛ White Army yɛn gat Nuɔrä mi go̱r wä nɛnɛ gat kun kɔn ca yiɛn. Ɛ ba kɛ luny ja̱a̱ŋ ba kɛ luny after ko̱r cakɛ bi luny kɛ ruac. Cakɛ bi luny kɛ ruac ɛ mɛ bi na ruac ɛ bi na wä kɛ UN bi na wä kɛ la hai bi na wä ni kä bɛ human right kɛ ŋu, no, it's not. Cɛ lät ni yɛ kɛ nɔ kä Yoweri Museveni kä cɛ lät kä ja̱a̱ŋ. So cɛ lät kä JCE kä cɛ lät kä Yoweri muɛŋɛ kɛ thɔm cɛ lät kä JCE kä cɛ lät kä Yoweri Museveni. A jɛ nan dee lar yɛn nɔ wä nɛnɛ yɛn a run rial ni rɔɔkä kɛ news ti kɔn guic yɛn kɛ ti nhɔk yɛn kɛ bia liŋ. So jɛn cikɛ duɔl kɛnɛ Yoweri Museveni ka news kiɛn ka kɛ liŋ a gɔaa ba kɛ jiɛ bän ti ca lar kɛn. But mi ŋa̱cä a jɛn wunɛ nɛ Yoweri Museveni mi cɛ lar cɛ wä yɛn mä go̱rɛ jɛ wunɛ nɛ bi ɣɔt mal mä gɔaa Uganda nɛ kä a la border Uganda nan lap ta̱a̱n tekɛ Nimule. Bɛ la safe bi Equatoria kɛɛliw bɛ la safe bɛ thi ko̱r. Ɛn jɛɛn bä mal kulɛ nhɔk mi Equatoria mi wee thi ko̱r. Ɛ la bi wunɛ nɛ jiay wut ti kɔn tekɛ Equatoria ba rɔ woc kä Equatoria according to Ray Museveni. Mi go̱rɛ wä bä tɛ mal banɛ mal kulɛ bä lat ba rɔ jɔl woc kä Equatoria. Ɛn di ay wut nan tekɛ Equatoria manɛ nath ba rɔ jɔl woc kä Equatoria banɛ mal kulɛ lat kɛ ba gat Machar kulɛ luny. Ɛ mi lɛ rɔɔdɛ nɔnɔ. Wä lar yɛ lär kɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Ɛn wä nɛnɛ thilɛ mi cɔalɛ wä nɛnɛ mɛ ba luny biɛ lɛ lar nɛn dɛŋ tääth, but ŋän according to my information ca lo̱ Museveni ɛn wä ba gat Machar ɛ ba luny. Ca lo̱ ɛ Museveni ɛ ba gat Machar ɛ ba luny. Nyɔa jɛ liɛŋ ɛ gɔaa yɛn iri kɔn tiakä a i̱ wä go̱rɛ jɛ malum mɛ gɔaa jɛ ci pek kä wä ca lar den tɔaŋ, but go̱rɛ jɛ malum mɛ. Gat ɛmɛ bi ben ɛ jɛn bɛ bɛ ruac kɛ kumɛ Kiɛɛr, bɛ bɛ ruac na Par Kulɛ, bɛ ruac na Taban Dɛɛŋ ni. Ɛ bi kɛ wee kɔn na lo̱k gat Kuɔth ni bi wee kɔn ɛ kɔn Nuɔrä. Wur mi dharu ci ni ɛ go̱o̱r ɛ kɔn a i̱ wunä bi kɛ ruac lap Nuɔrä. Ca rial kɛ ja̱a̱ŋ wä bi kɛ ruac ni kɛ Nuɔrä kɛ nɛy tɔ bi kɛ wä ram ɛ randa kɔn Nuɔrä dhatu. Kä ci nɛ di̱i̱t ci nɛ juic wath ni diaal thilɛ mɛ nyɔk nɛ lat kɛ jɛ. So bi länä kɛn a lo̱r gat Kuɔth ni ba jiɔ ɛ run kɛn bi duɔl kɛ ram inan bɛ ta ceasefire mɛ run bikɛ duɔl kɛ jɛ wä bɛ kulɔ kä gat Machar kɛn cɛ bä gat Machar ka lɔ dɛ ŋa̱c. Lakin information ti teŋä ni ruacɛ kɛ yɛmɛ ta̱a̱ kɛ wunɛ nɛ cikɛ duɔl kɛ Museveni kɛn wä run bikɛ duɔl kɛ garä Nuɔr ti kɔn te rɛc kɛn garä kɛn JCE. Bi kɔn duɔl kɛn kɛ JCE ba kɔn JCE kä kuɛ bɛ liŋ thok Nuɔrä ɛn wunɛ nɛ garä mɛ. Ɛ luɔ̱nydɛ ci nɛ go̱o̱r, luɔ̱nydɛ ca ɛ go̱o̱r kɛ Nuɔrä cɛ kɔn. Amanɛ kɔn cuɔrɛ bi wee kɔn ja̱a̱ŋ, lakin Nuɔrä kɛ tin ba wä lar yiëë kɛn. Bi Par Kol bɛ kɔ wä thi̱n, bi ŋa wä thi̱n, bi Taban wä thi̱n, ba wä ɣɛɛ gat Machar jɛ ca lony. Run jɛ ruac nan ba bä kuën, ba bä kuën ceasefire kɛn garä Nuɔrä ti kɔn te rɛc. Mɛ ti kɛ talpon kɛ ram mi gɔaa mi ŋä bi la thuɔɔrun, go̱o̱r ram mi gɔaa kä garä Nuɔrä. And then bɛ ji̱ lar ɣöö nɛnɛ ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Bɛ ji̱ lar ɣöö ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ kä Jubɛ. But mi cɛ jiɛŋ ɛn kä Jubɛ ɣöö run ceasefire bɛ duɔl kɛ JCE, thuɔɔdɛ jɛ duɔl JCE, bɛ wä duɔl ɛ gaat Nuɔr ti kɔn te rɛc. Bɛ a bɛ kɛ jɛ luɔny gat Machar ba kul jɛ cu luɔny a kɔn jiay ɣöö kɔn ci nɛ go̱o̱r a rɛw jɛ yan kɛ. So tɔ diaal tɔ run bikɛ tuɔɔk run, bi jɔɔy run ŋɔa diaal. So jɛn dee lar yɛ ɣöö nɛnɛ cɛ jiɔ pan kɛn gua̱th ti kɔn te thi̱n. Ba bi lar yɛ ɣöö nɛnɛ, yes, ŋa̱th ni jɛ go̱o̱r ni wä gat Machar dee luny kɔn diaal, ŋa̱th ni jɛ wä gat Machar, gatdan, kɛn gat te kɔn ca yiɛn, go̱o̱r ni wä dee kä luny, but luɔ̱nydiɛn te te rɛ Uganda. Yiɛndiɛn te te rɛ Uganda, kä luɔ̱nydiɛn te te rɛ Uganda. So Museveni, jɛ ram nan tekɛ luɔ̱nydiɛn, kä jɛ ram nan tekɛ wä bikɛ luny, kä jɛ ram nan tekɛ wä bikɛ ŋa̱th, kä jɛ ram tekɛ wä bikɛ nɛ Museveni. That's why ANC fa ca jiök bi rɔ kɔl wä Uganda. Ci bi wä South Sudan first. Ci kɔ wä ni jɛn Uganda. Ɛ kɛn wä South Sudan. Ɛ jɛn go̱o̱rä bala bia ŋa̱c nɔ mi jiön yɛ wun ɛn ɛ bär tharɛ. Ɛ jɛn baba lat yɛ. Ti diɛn bä nyɔk luɔ̱ŋ kɛ lat bä jiön kɛ ni̱n tɛŋ ɛn tɔ liɛp ni tharɛ run kä Jubɛ. Kä bɛ lo̱c jɔw run bä ŋa̱c jɛ cɛ rɛ ben ɛ bek ji̱ African Union cukɛ lo̱c jɔw without nɔ ni Gat Macar ka nɛn ɛ kɛn. Ɛ wä bɛ Gat Macar nɛn run ɛn ceasefire bi lar ɛ Ŋundɛŋ. Lakin I don't know. But my guɛy nɛ jɛ bɛ lo̱c jɔw cäŋ ni ɛn Gat Macar tɔŋ cikɛ bi jiɛ. According to plan na Taban na Lol Gatkuoth na Par Kulä. According to plan diɛn dɔ̱ŋ bɛ lo̱c jɔw run ɛ ram ɔ kɛ bɛ lo̱c jɔw muɔlɛ. Ni ɛn kɛn ɛ Gat Macar dɔ̱ŋ cikɛ bi jiɛ ni ɛn a Taban na. Kɛ garä Nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn tekä Jubɛ ko ca di rial kä na garä ti kɔn tekä Jubɛ kɛn diaal ɛn wun ɛnɛ. Ɛ kɛn ɛ bi jiɛ ni kɛn kɛ ceasefire as ɛ nɛy ti kɛ tɔ gar Nuɔ̱ɔ̱rä. Kä ti ci a iwuɔ kä ba wä jiö thilɛ mɛ ikɛlɛ mɛ bi tuɔɔcɛ te yiɛn ɛ wun ɛ kä mɛ kä mɛ ikɛl tuɔɔcɛ mɛ a yiɛn ɛ. Kä ba jɔ a iwuɔ ci nɛ joc thilɛ a iwuɔ mɛ ŋot. And then ti diaal tɔ run ba kä wä lat nɛy tɔ kɛn. Ba nɛy ti jiö naŋ ruac mɛ no̱ŋ ni ɛ nɛy ti wä lär yɛ kɛ nɛ ba ku muc kɛ ca yio̱o̱k rial kä. Ba muc kɛ $1 million kɛ ba muc kɛ 50,000 kɛ 500,000 ti ba kuŋ kɛ bɛɛdɛ ba jiök ti bikɔ ma̱a̱n pi̱w. Bi ruac rɔɔdɛ gɛr. Kɛ ɣöö nɛnɛ ɣöö ruac bɛ rɔ gɛr thaban ma bɛ yɛr kɛ duŋ garä mi da̱a̱ dee tëë bom. Garä mɔ ɛn ɣöö cuɔ̱ɔ̱ŋ la juɔc kɛ jɛ bom. Kɛ garä kulɛ jiök wurɛ nɛnɛ ɛn ɣöö duŋ nuäärä bɛ kɛ can bom. Garä mɔ mɛ ɛ kuäär mi la lulu kɛ wäär. Bɛ jiök nɛnɛ no̱o̱ni bom biɛ no̱o̱ŋ bom yaŋ wee duŋ ɛ bɛ cam. So run kɛ ruaŋ run bɛ ram nan te cuɔ̱ŋ bɛ kuëth duer bɛ kuëth cuɔ̱ŋ. Muɔ̱yäŋɛ kɛ thäm, muɔ̱yäŋɛ kɛ thäm, ɛ thäm jɛ yi cuŋ gar. Ba ji̱ kuëth duer bɛ ram ɛ kuëth cuɔ̱ŋ. So cäŋ ɛ ji̱ ram ti cuɔ̱ŋ ba i̱ mac ni kɛ cuɔ̱ŋ nu kɛɛl kɛ ɣöö ca bom nööŋ. Tɛɛ gar mi yandɛ wä nɛ yi bom nööŋ. Ca bu cɛ bom jɔlɛ kɛ cam kä luk ɛ luk mi ben gar mɔ te luk mi jiääk. Ci gua̱n yaaŋ ci luk ci luk ci luk cɛ ŋɔaaŋ cɛ luk cɛ win. Cɛ gar ja̱a̱m ma gar maar ma cɛ kɔn can bom. Cɛ can kɔn bom. So thuɔɔk puc ca cam bom lakin cɛ can kɔn ɛn bom. So jɛ dee lar yɛ nɔnɔ. Ruɛy video ka jɛ. Mi ciɛ jɛ riɛ jɛ kä ŋa ka jɛ ruɛy video ruɛy Nyakiɛɛr ka jɛ mi tɛkɛ video mi yɛ loc. Ka jɛ kä ca jɛ dee loc ba. Dee ɣöö liŋ ni jɛ, but dee loc ruɛy mi tɔt mi gɔaa, but ka jɛ video ruɛy Nyakiɛɛr. Ka jɛ mi tɛkɛ ji̱. Go̱rɛ wun nɛ biɛ jɛ kä ŋa kä mi lat ni video dan ca wä lor thin ya ja thin. Ba thil ŋä gua̱a̱ wä riɛl mi la dinɛ video ni nɛ ɣä. Kɛ gua̱a̱ nan in cɛ wä mi ca wä lor thin ya bɛ play. Kä mi gö mi tɛkɛ video mi cɛ lar. Ya, ja thin in video. So I don't know, mi bɛ luɔ̱ŋ kɛ play tɛrɛ. Kala moyɛ kɛ moyɛ kɛ 5 minute bɛ wä play mɛ cop dɛ kä Addis. Lakin mi tɛmɛ rar kuɛ jɛ mi cɛ mi tɛmɛ luɔc kɛ mi ca lar jɛ. A jɛ ni kuɛ an tɛ fan thin jin kɛ video dan ca lor jɛ. Min ta̱a̱ kɛ jɛ video ca lor jɛ kɛn gat ca lor kɛ thin jin kɛ wun ni tɛ kɛ video mi ruac thin ni a ruac mɛ rɛ kuɛ gɔr ŋa gɔr bɛ kulɛ ŋac. Thiec ni ji̱n kɛ video thiaŋ cɛ wä bi play. Kɛ thiec ni ji̱n kɛ wä bi cɛ video mi la ruec ko te pany ci ŋä confuse kɛ gɔ̱a̱r in ci gɔ̱a̱r a duɔ̱ɔ̱r. So thiec ni wä nɛ nɛ ɣä ruec video dɛ mi ruac thi̱n mi ka liŋ ni jɛ kɛ thiec ni ŋä kɛ video lar pan luɔ̱rä kɛ matar. Ama ni mi rɔ thor biɛl ya lurä jɛ. I don't know ŋa̱t yɛn a thiec mɔ kɛ di kuɛ clear kɛ ŋä. Kɛ cɛ thia̱k kɛ gua̱a̱ wa̱thi̱n dɔ̱ŋ bɔ tekɛ 5 minute. Dee continue dee go̱r telephone diɛn dee lɛp gat dee riɛl ɛ guic ji̱ ram nan ni ji̱n go̱r biɛ guic. Luɔr nan ca luɔr nɛ ruɛy a dhɔl ŋuɛn dee kɔ ca luɔr ma ciöt kiɛn dee kɛ kui̱n ji̱ kɛn diaal. So man jɛ ni go̱r inɔ kä gɔr yɛn ŋa bɛ kɔ liŋ a gɔaa. So kɔn te di pany ca iliŋ. Ɛn jɛ nɔmɔ rɛ gɔ̱a̱r ŋä bɛ bɛ liŋ. Ɛ jɛ ɛn gɔaa ni ɣöö cia nɛn ɣöö cikɛ jiäk kɛnɛ Yoweri Museveni yɛn Nuɔ̱ɔ̱rä diaal kɛ yɛn a diaal ɣöö cɛ jiö. Ya, jathin in video meri, jathin. Video cɛ wä, mi cɛ wä Addis, ya. Bɛ kala meri, teni ŋa kɛɛl, mo cɛ kɛ like 10 minute, 15 minute, bɛ nyuɔth yɛn video nan yɛ cop thin ka Addis, mani mi wa lora dhɔl. I will do it. So, thilɛ rɛy jathin in video. Meri bä ŋa̱c ji̱ mi wacɔ lɛl bɛ jɛ kä ji̱n walɛ bä video ma biɛlɛ wä guic bä. So there is no problem in that things. Ɛn ɛ wä ɛn la bä busy lɔŋ kä la tarɛ thor biɛl kä telephone ni mi ni diɛ nan. Ɛ cɛ mi cɛ lel mi nan diɛ ruac thin but cɛ lel. Kɛ wä cɛ thor biɛl cɛ lɛ wet ŋi̱i̱c jɛ bä ti kä Midwest. Ti kä Nebraska ŋi̱i̱c jɛ wä kɔcɛ. Wee jɛ bä mɔ cɛ kɔcɛ Nebraska kä ti kä Iowa kä ni kɔcɛ lɔŋ walɛ. So jɛ ni an a ŋäcä rɔ muc kɛ bi ni di lɛ kɔcɛ. So ɛ jɛ nɔnɔ bɛ go̱r bɛ jɛ kä ji̱n walɛ, mɔ ka mɔ te guam bä muc jɛ play. Kä bɛ play ma thuɔr ma luɔr ca wä lor jɛ kä ma taarɛ dhɔl, ma dhɔl kɔn ca wä lor. Mɛ ci thiec kɛ nɔ, and then I will play it. So ko cɛ sneak cɛ wä rol buinä. Kä nɔ bi tuɔ kɛn kɔr pay mɛ banɛ lɛ ca guey kɛn ti ba la kɛn gat royalty banɛ kɛ lɛ ca guey. Gar kuɔth banɛ lɛ ca guey nɛ ba lɛ lɛ kɛn ruac kɛn däman banɛ kɛ lɛ ca guey. So ni wä duɔɔr mɛ kän ni tuɔ la go̱rɛ bi na diɛn a lɛ gar jɛn kɛ mi a ben. So ni la ni jɛ yɛ cɛrɛ mi cɛ jiɔ pan ni ni tɛk a ral a tɛ ben jɛn wurɛ mi yɛlɛ wä ni Uganda mɔ. Bɛ kulɛ cop bɛ run kɛ bɛ cop a walɛ kɛ South Sudan. Then cɛ lar masal mi gɔaa cɛ jiɔ ɛn tɛt pany Yoweri Museveni lo luny guandit. Kä ji̱ mukanda guandit luny lakin tɛt mi ci Museveni tɛt ɛ kueŋ thinɛ kä cɛ wä duɔl ni kɛ Museveni mɛ. Diɛ wä jɛ bɛ tekɛ mɛ banɛ mɛ canɛ bi nhɔɔthin. Diɛ wä jɛ bɛ te mɛ canɛ bi nhɔɔthin. Walai kuɔny, kuɔny. Walai ŋän thiŋ a niö thin dir yɛ gɔ̱a̱r ŋä Tyson kuɛ yɛ jɛ nɔnɔ ci gɔ̱a̱r ci thin ŋän kä rɛw. Kä ŋän thiŋ a niö thin duŋ kunyä mɔ, kuɔny lual thɔanä mɔ thiŋ a niö thin kɛ kui̱dɛ. Mɔ lo rɔɔdɛ mi ci yɛ gɔ̱a̱r ŋä bä diɛ jɛ wä follow, but thilɛ mɛ cä ŋa̱c. Cɛ ibi mɛr tɛkɛ mɛ cä ŋa̱c. Kɔ duɔr mɛ ka yɛ liŋ kä ka yɛ ŋa̱c kä ka ja kä du gɔaa. Cɛ la go̱rɛ bä ruac kä mɛ dɔŋ ka liŋ a gɔaa. Kɔ duɔr gɔaa nɛ mi nani ci liŋ a gɔaa kä ci ŋa̱c a gɔaa bi kulɛ ruac thin kɔ ciɛ liŋ. Kä ciɛ follow gɔaa ciɛ mɛ kɔ follow kɛ duŋ ji̱ C5 mɛ, C5 kua yɛ follow kɔ ŋa̱c jɛ wä cɛ tekɛ contradiction. C5 kɛ lony Gat Macar ba i̱ wä luɔc position ɛ kɛ. Kɛ news cɛ lɛ nyɔk jiäk cɛ tekɛ wä nɛnɛ ci Museveni bu ca Gat Macar ca bi lony lɛ wä lony Gat Macar kɛnɛ ji̱ C Gat Buɔr kɛnɛ Gat Buɔr lɛ kɛ wä lony kɛ Gat Macar kɛn kɛl cɛ kui̱n yɛ thiaŋ. And then cɛ yɛ nyɔk kɛ jiö nɛnɛ ɣä second garɛ Jubɛ walɛ mɛ tekɛ duɔl ca diɛn duɔl guäth kɛl kɛ wä bikɛ wä wee kɔn garɛ Nuɔrɛ lo̱k ni luɔny Gat Macar, Gat Macar jɛ te luaal. So cɛ yɛ jiö nɔ ɛmɛ ca rialikä ɛ kɛn. Ɛmɛ ca rialikä ɛ kɛn wä nɛnɛ Gat Macar ca bi luny ci Parkol kɛnɛ Parkol Waŋ kɛnɛ Tut Gɛw kɛ garɛ diaal kɛnɛ Gatwec Maina kɛ kɛ nath Lamböth na garɛ diaal ca rɔ diɛn dol. Cikɛ wee rum bikɛ wä jiɛk kɛ kuäär C5 nan in bä kɛ ji̱ C5 ti bä. Ba wä jiök kɛn nɛnɛ kɔn ni ci nɛ go̱o̱r ba Gat Macar kä kɔn ci ma Riɛk Macar kɔn Nuɔrä. Kɛ bä jiök kɛ yiëë kumɛ duŋ jal la ka jiɛk kɛn kɔn te nɛ kɛ dec kɔn IO ni ba rɔ lɛlɛ kɛ IO. And then ba nɛy ti ba ram ɔ confuse kɛ bɛ ŋa̱l lo̱c jɔw. Bɛ wä lar ca lar kɛn South Sudan ni Gat Macar ŋuan ta̱a̱dɛ yiɛn. Thank you, thank you, Mary. Thank you so much. I will drive. I will do my best. Kun Nuɔrɛ jathin gaŋ nyamar. I believe kun Nuɔrɛ jathin nyamar gaŋ for a long time. Kanɛ ni kanɛ mi ruac fa, but kun Nuɔrɛ jathin. Kuay lɛ kui̱ la wi̱lär kɛ thiaŋ ŋäni cia wä lɛ diɛ wä jɛ yet nyɛrɛ. So kɛ mi tiak vacation, I don't know, but kun Nuɔrɛ jathin. Bɛ ŋä gaŋ. Mary Mamur long time ago, long time. Nɛ mi tanɛ kɛ Denison long time ago. But I hope nyɛrɛ malkɛ. I hope gaat malkɛ kɛ Omaha, Nebraska. I hope mal pänykun. Guath ti tiathin kɛ Omaha, Nebraska. Kɛ na la mɛr jiɛ for a long time, but bi mal Kuɔth bɛ i̱ puɔth yɛn a gaat, Kuoth dan bi i̱ puɔth yɛn a gaat. Ɛn nyimarä Mary, Mary, she is the first person kɛnɛ tiɛ kɔn ɛ kuaŋä welcome kɛn mi ba mɛr kɛ mi. Kɛnɛ tiɛ kɔn ɛ la cuɔm kɛ ŋä kɛn. Mani mi cɛ ruac kɛ video nä, Mary Mamur ram kɛl kɛnɛ ti kɔn la cuɔm kɛ ŋä kɛn kɛ ram kɛl ni ti kɔn la ŋal ŋä yɔrä kä deŋ tɛ ti di, lakin ci ɣɔw tekɛ dhurup ni ca randɛ bɛl ŋa. Ɛmɛ kiri yɔr kɛ guam bärɛ kä mɛ kiri ruac kɛ ŋä guam bärɛ ɛŋu. Thi ram mi dee bɛl kɛ mɛr kɛ mɛ kɔn busy nä. Cɛ idɛ bɛl Mary, I do know that and I acknowledge. Ɛ ji̱ ram kɛl kä nyiɛ marä ti kɔn ila guɛl kɛ ŋä kɛn kä guɛl kɛ ta̱a̱ in tekɛ kɔrɛ cieŋädan. I appreciate you and I appreciate the way you conduct everything. A ji̱n nyimaar kɛl mɛ gɔaa ni mɛ tuɔɔ show mɛ. Amanɛ mɛ ciɛ cäŋ walɛ mɛ ji̱ ram kɛl mɛ followers tëë kɔn ɛ kuaŋ follow kä la ruac ji̱ kɛ ŋä. Let me see video duŋ lo̱o̱lɛ dan ni ca ja. Let me see it. Kɛ bɛ kulɛ lɛl a gɔaa, let me see now. Nyin kä mi ci duɔr wä thiaŋ kɛnɛ walɛ mɛ tɛ jek mɛ la yɛrɛ nɛ ka yak görɛ. So I always looking, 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 look bä guanɛ lɛ wä ca nɛnɛ search. So yeah, I find it. Let's go back to cɛ cuɔ̱ŋ, kɛ cɛ cuɔ̱ŋ wi̱i̱. Thank you, Mary. Thank you. Let's go back kɛ cɛ cuɔ̱ŋ. Nɛy ti kɔn in ti ca lo̱l, ca garɛ, ca ruɛy, ca wä lurä kɛn. Let me look for the names. Ciöt kiɛn nɛy ti kɔn in luɔr kɛ ruɛy kɛn, ti a ruɛy wä lurä kɛn kä Addis. Gar da̱ŋ diɔ̱k ti ciöt kiɛn ben. Wur mi cɔal a Dɛŋ Pɔt. Dɛŋ Pɔt ɛmɔ, ram kɛl kä nɛy ti kɔn in ca lo̱l, ca ruɛy gar Kuɔth ca wä lurä kɛn kä Matar. Kɛ wur mi cɔal a David Ruɛy, kɛ jɛn David Ruɛy gar Kuɔth. Tɛkɛ kɛ kɛɛl, bɛ nyuɔth thurɛ diɛn jälɛ kɛn an diɔ̱k. Kɛ Honorable Bithow Dak. Honorable Bithow Dak. Honorable Bithow Dak. A kɛn nɛ yɛ ti kɛ tin jɛn ɛn puɔ̱nydiɛn arbiɛdiɛn ɛ jäl kɛ kɛ. Jɛn ɛn arbiɛ wëë kɛ kɛ. Aman ciëŋ min tɔɔdɛ nɔ. Kä tin jäl i̱ kuakä lɛ thur, kuakä lɛ guɔ̱ɔ̱r raan. Kɛ tin jäl kɛ cio̱kiɛn raan mɛ kukɛ lɛ thur ɛ guur ɛnɛ kɛ. Kuɛ kuakä lɛ thur guɛy kɛ kɛ geenɛ. Let me take this one and then kä tin ɛn thur ɛ diɛn kɛ cɛ raan guur ɛnɛ kɛ ca ŋäc jɛn ɔn ruɛy tɛ däär. Ɛ ruɛy gar Kuɔth jɛn te däär ɔ. Wurɛ ciɛk ɛmɔ te däär rɛy diɛn ɛ gar ɛmɔ jɛ ruɛy gar Kuɔth. Ɛ copdɛ kɛ Addis ɛnɔnɔ. Ɛ copdɛ mëë copɛ kɛ Addis ɛnɔnɔ. Ɛ jɛ ruɛy nɔ te däär ɔ dɔ̱ŋ video dɔ̱ŋ bɛ nan, but ɛ jɛ ruɛy nɔ te däär ɔ. Copɛ dɛ mëë ca wä lor ɛ kɛn gar ɛ kiɛn. And then kɛ thur ɛ dɔ̱ŋ nanɛ. Ca nyɔk thuɔr rap ni thur kɛ bä, thur kɛ kɛ jɛ nanɛ ca cɛ ŋäc wä kua jɛ follow ɛ White Army. Ɛn wä White Army intelligence. Ɛn wä nɛnɛ kuɛ ji̱ la follow mi ti thɔŋ mi ca ŋäc tha̱a̱ŋ nath. Jɛ ruɛy nɔ te däär ɔ kɛ nɛnɛ kɛ tɔ jɛ ruɛy nɔ te däär ɔ. Ɛ ɣöö kɔn kä White Army, jɛn ɛn video ca bi lɛ thuk kɛɛliw. Ɛ ɣöö kɔn kä White Army, ɛ kuakɔ ji̱ follow ca ŋa̱c tha̱a̱ŋ nath, tha̱a̱ŋ nath ŋa̱c kɛn ɣöö kɛn nɛnɛ dɔ̱ŋ White Army intelligent dee intelligent mä ci lät. Mɛ ni rɔɔdu. Ŋäcni White Army intelligent cɛ lät. Di jiɛn kɛ Mɛrkɛ mɛ wän mɛ ca go̱r bakɔ ji̱ follow, dee kɔ ji̱ follow mɛ gua̱a̱m bi wä nyuuth thi̱n. A kɔn White Army. Dee kɔ ji̱ follow mɛ gua̱a̱m bi wä nyuuth thi̱n mɛ min bi wä la̱t dee nɛ follow. So, a jɛ lar a yɛ kɛn thi̱n video nä, but cakɛ bi campaign kɛn diaal walɛ mɛ. Cɛ rɛ kɛ mi cia video na nɛn, arbiɛ, mɛn arbiɛ cɛ kɔth thi̱n. Min cɛ nyuɔth yɛ. I believe cia ɛ ŋa̱c, ram mɛ jɛn tekɛ doubt cɛ ŋa̱c, but ta̱a̱ kɛ video ni kɛn, but it's not good. Wa lät kɛ ta̱a̱ rɛy thor biɛl. Go̱rɛ ni cieŋ kɛn ba kulɛ rialikä, and then bia ku liŋ a gɔaa. Kɔn kä White Army, ci nɛ ŋa̱r. Mɛn mɛ la guiy ni kɔn wärä cɛ mɛ ruac nɛ bi nɛ ruac ni mɛ. Kia ŋäc ni jɛ ci nɛ ŋa̱r. Ram mɛ ci gua̱c kɛ nɛy. La guur nɛ ji̱ mɛ hotel tɔ̱ thi̱n jɛn kualɛ jiɔni yɛ wur in cɔal ɛ. Gat ram mɛ thiɛ tɔ̱ kä hotel. Ni kä cär kolɛ. Dee rɛ ŋa̱c wun ni tɛmɛ kua follow. Wur in cɔal ɛ Buay Rɔl Nyaŋ. Cɛ jiɔ jɛn tɔ̱ yɛ kä tɛmɛ kä hotel. Kä cär kolɛ. Ni kä cär kolɛ. Cɛ jiɔ jɛn kä hotel. Mëë kua gaat käp kɛn, cɛ jiök käp a gaat kɛn, kä naŋ kɛ dee yɛ kɛn, kä jɛn tɔ̱ yɛ rol buc ni kä hotel. Do you think wä dee ŋa̱c jɛn tɔ̱ yɛ kä hotel without know, ka jɛ follow mɛnɛ wä thur nɛ kɛ, ta̱a̱ kɛ thur nɛ kɛ, mɛnɛ hotel tɛ thi̱n. But cä la bap nunɛ kɛ kɛ media, ta̱a̱ kɛ thur nɛ nath, ta̱a̱ kɛ thur nɛ nath, kä ta̱a̱ kɛ, thank you, thank you, thank you, Katai Wol. Ta̱a̱ kɛ thur nɛ nath, ni di kɔn lo̱k kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱rä rol bucni ta̱a̱ kɛ thur nɛ kiɛn mɛ gua̱th mi̱th kɛ thi̱n mɛ gua̱th nyɛn ta̱a̱ kɛ thur nɛ kiɛn mɛ gua̱th kiɛn. Jakɛ kɛ White Army intelligence every day. Ta̱a̱ kɛ report. Ni di kɔn thur rol bucni ŋa̱c kɛ ni kɛn ŋa̱c kɛ ni kua kumɛ South Sudan rɔ̱nɛ kɛn rol bucni ŋa̱c kɛ mɛ ciöt kiɛn. Cɛ jiö cieŋ dan kɔn ta̱a̱ kɛ list ciöt nɛ nath. Cɛ jiö kɔn te nɛ kɛ list ciöt nath cieŋ bi nɛ kɛ tuɔɔn wä nɛ bi nɛ kɛ wuɔcɔ. Ŋäc duɔ̱ɔ̱m ba lɛlɛ kɛ. Ŋän ci la ruac ni ŋän lɔrä. Cua la bärä mi la bap ruac lɔrä mɛ den tɔŋ ruac lɔrä dɔŋ ruac cä nɔŋ ruac. We are organization White Army mi bum bum mi gɔaa mi bi Nuɔrä bɛ lät kä. White Army walɛ mɛ. Ɛ wa lät mama, wa lät Mary. Thank you, ba ruac ni walɛ, thank you so much. Mi ti cäŋ walɛ bi yɔrä kä break ni walɛ. Min dee lar yie wä kɔn White Army kur ni raan kur ni yɛ follow. Mänɛ gua ɛ cɛ wä thin mɔyɛ ŋa kɛ tham. Kur ni raan follow mänɛ gua ɛ cɛ wä thin. So jɛn dee lar yɛn kunɛ kɛ follow na. Bi nɛ follow rɛy bä kɛ lar yɛn ciaŋ news kɛ one by one bɛ cɛrɛ mi cɛ kɛ nɛn na nan kɛ na cɛrɛ mi thira mi guic jɛ guic nɛ yɛ. Bi ŋɔa lar wänɛ kɛ America bi ŋɔa riöp bi rɔɔdu ko̱o̱k kumɛ bi ŋu lɛl cam yio̱o̱k kumɛ nɛn nɛ ji̱. Kueth ni kä Jubɛ lɛ ri nyi lɔɔrä ji̱n ɛ ji̱n ram mi gɔaa lɛl ŋu ti kɛn ti kä Australia kä ji̱ raan kumɛ nɛn nɛ ji̱. Cio̱du ja piny. Ci nɛ ral pär gɔny jiɛn kɔal rim dan cɛ jiɔ yɛn White Army cuɔrɛ raan cuɔrɛ jɛ pär kɛ gɔny lɔɔrä. Ram mi thik kɔn evidence ni ko̱ ram mɛ tɛk a gɛn ni nuɔrä cuɔrɛ jɛ gɔny lɔɔrä. Cɛ luee mi dan yɛn White Army. Cɛ jiɔ ram mi ci te ka gɛn ni nuɔr cuɔrɛ jɛ pär kɛ gɔny. Ram mi wee cia ga̱a̱c ran person ni ŋändɛ dee mi a ga̱a̱c ran cɛ dee gɔny ni. Mɛ ca ga̱a̱c walɛ kɔn nyɛ pa̱a̱m ca ga̱a̱c kɔn jɛ nya mak ca ga̱a̱c kɔn nya mak ko̱r ca ga̱a̱c kɔn kɛ ca ga̱a̱c kɔn nyɛ tuɔɔc. Cɛ dee gɔny ni nyɛ tuɔɔc mi ca ga̱a̱c kɔn nyɛ tuɔɔc bɛ wä lɛl person kɛ wee ca ga̱a̱c kɔn jɛ bä wee nyɛ tuɔɔc lo̱o̱n wärä. No, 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 cɛ jɛn. Cɛ jɛn kɛ bä wee jɔɔt tay wä lɛ mɛ jɛ lo̱o̱n wärä kɛ bä wee wut cɔal ɛ a banɛ mɛ lo̱o̱n wärä. No, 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 cɛ jɛn. Ɛn go̱o̱rɛ evidence quantity kɛ cɛn. Ti bi rɛy yɛn te cɛn ti lar yɛ ti na määth bia guic cɛr kɛ ŋa̱r kuɛl guil ni thuɔrkɛ ni ruɛy gar kuɔth ni ca thur ni kä Adith ni jalɛ rɛy Adith ɛ thuɔrkɛ jɛ kä kui̱ jɛ thuɔrkɛ jɛ. Ɛ thuɔrkɛ jɛ ŋäcɛ jɛ jälɛ dee dee kui̱ ɔ intelligent duŋ White Army lätdɛ. Dee dee kui̱ intelligent White Army lätdɛ. Cäŋ ni America mi ta̱n thir mi bi nööŋ ram mi ran jiɔt ɛ pɛny ram mi ci wä gueth mɛn ci ruac ni ci mil dee ran ŋa̱c ni dɔ̱ŋ mɛ ani jɛ kä thuɔ̱. Ni ri kɔn ruac kä Jubɛ ruac ji̱ Jubɛ wala kɔn ji̱ America mi ca lɛ ŋäc ni yɛ. Ni ri kɔn te kä Egypt ti kɔn te lät kä ti kɔn kua kumɛ ti gɔny ŋɛ na kɛn ŋäc ni kɛ. Ni te kä Addis ŋäc ni kɛ. Ni te kä Nairobi ti gɔny ŋɛ na ŋäc ni kɛ. Ma ni kɔn ti wa yio̱w nööŋ kɛn kä Jubɛ ŋäc ni kɛ. Ma ni ri kɔn te kä Kampala ŋäc ni kɛ. Cuɔrɛ but ni nɛ kui̱c ni yɛ kɔ kɔn wärä. Kɔ ci nɛ kueŋ lät. Kɔn White Army intelligence ni ba kui̱ŋ lä bi la lät ni wun ni ti ba ka identify. Ku kɔn mi ka ran jɔl ka identify rɛy dan ni ti njiɛ. Mi ka ni ka jɔl ni ka identify dan canɛ bi wa identify ni jaŋ. Canɛ kɛ ni rɛy dan ti kua kɔn lɛ kɔa kɛn. Ni ti kɔn kɔa kɔn ni rɛy dan ti kɔn kulɛ mi̱th kɛ ciötdan. A ji̱n panan mi kɔn wärä ŋäc ni ji̱. A ji̱n tajir kɔn wärä ŋäc ni ji̱. Ɛ ji̱n nyam mä ciek mä ca inaŋ ɛ ja̱a̱ŋ ŋäcnɛ ji̱. Ɛ ji̱n nyam mi ca luɔm ɛ ja̱a̱ŋ ŋäcnɛ ji̱. Ɛ ji̱n wur mi ci luɔm kɛ nya jäŋä kɛ ɣöö nɛnɛ bi malumat kol ja̱a̱ŋ ŋäcnɛ ji̱. Ɛn ɛ ram mi lät duɔ̱ɔ̱r against Nuäär mɛ läti ŋäcnɛ ji̱. Ti kɛ national security ciötkun tekɛ nɛy. Ti kɛ MI ciötkun tekɛ nɛy. Lätdi kɛ kumɛ ciötkun tekɛ nɛy. Guri ni kua̱r ciötkun tekɛ nɛy. Gɔny ni ciötdu tekɛ nɛy. Ɛ raan ci la buri ciöt ti nɛy ti bɛ lat kɛ tekɛ nɛy ɛ. Ciɛ ŋän kä ruaadä. Ci lɛ ŋän kä ruaadä. Malumat diɛ kɛ jiäk ŋän kä ruaadä. Nɛ ruɛy lal te ka dieth ti pany. Ɛ ɣöö ruɛy gar kuɔth ci mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ mal mi gɔaa lɔ̱ŋ kuäär gatdet, mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kuäär gatdet thɔan. Ɛn ɣöö ruɛy puɔ̱nydɛ, ɛ jɛn cɛ lɛn gat dee lɛ pär ŋäc ta̱a̱n kä America mɛ, ta̱a̱n kä Iowa, dee pär ŋäc ɣöö ruɛy dee thur nä kɛ ti, dee kɛ nyuɔ̱th yɛn thur nä kɛ kɛ ti nɛ ruɛy. Dee jiö ruɛy thur ɛ dee mɛn. Ɛn thur ɛmɛ. Jɛn ɛn ruɛy tɛɛ däär. Dee wä no̱ŋ yiëë wä ruɛy jɛn ɛn tɛɛ däär, ɛ ruɛy Nyakiɛɛr jɛn ɔn tɛɛ däär, kä jɛn ɛ ca thur dee wä thur ɛŋänä kä Adith. Guɛc jɛ mɔ yɛn i̱ diaal i̱ kuɛ guic ɛ gɔaa guɛc jɛ ɛn thur ɛ ruɛy a guɛc jɛ ɛ gɔaa thur ruɛy Nyakiɛɛr. Dee wä no̱ŋ ɛn ta̱a̱n ɛn wänɛ. Guɛc jɛ mɔ gua̱a̱ thor jɛ thi̱n. Dee wä no̱ŋ ɛn, dee wä no̱ŋ ɛn. Kä cɛ ko ka thur ni ko ca thur, ca thur kä, ca thur ni kä bäkɛl. Kä nyuɔth i̱ bia kul ŋa̱c i̱ wä nɛ. It is a really a good picture. That's number two. Ca thor ka Angola diaal, cɛ ram kɛl ni thur jɛ. Cɛ ram kɛl. It is here. Ca gat a bär mɛ, ca gat a bär, ca bä nyɔk, ca gat a nyɔk dhɔŋ kui̱ mɛ. Ca thur kui̱ mɛ, ca thur kui̱ mɛ. Kui̱ nan thor ni gat a bär mi. Kui̱ mɛ ca thur ni gat a cɛ mɛ. A do you think wä nɛ nɛ, ɛn thor kɛ jɛ mɛ. Ɛ dee thur ram kɛl. Derɛ wee ram kɛl ni thur jɛ mɔ, no. Jɛn ɛn ca thur mɛ thur bil. Mɛ ni ciekɛ. Jɛn ɛn mɛ ruac ciekdɛ. Jɛn ɛ kɛ tin kuakä lɛ thur wäkɛ. Jɛn ɛ kuakä lɛ thur wäkɛ. Guɛlɛ jɛ. Ŋän nɛnɛ jɛ. Nɛnɛ kɛ tin, kɛ tin, kɛ tin, kɛ da̱ŋ diɔ̱k, kɛ tin, kɛ tin, kɛ tin. Mɛ ji̱ ram mi gɔaa, mɛ ŋäc ci intelligent. Kɛ tin kɛ da̱ŋ diɔ̱k kuakä lɛ thur raan. Kä raan thur kɛ. Thor kɛ kui̱ mi, kä thor kɛ kui̱ mi. Don't think about nɛnɛ, ɛ ruɛy ɛmɛ thur nɛ mɛ, ɛ kui̱ nɛ mi nan lɛ nɛ, no, ŋäc nɛ mi lɛ nɛ, mɔ ɛŋɛ kɛ thɔm. Ŋäc nɛ mi lɛ nɛ. Ŋäc nɛ mi lɛ nɛ, ji̱n mä kundä pany gɔny nyin nuäärä, ji̱n pɛlɛ ji̱n, ji̱n nɛ nɛ ŋäc yi nyin nuäärä, wi̱i̱ nuäärä, ka cu bär kui̱ nɛ ji̱ ŋäc nɛ ji̱. Ɛ ji̱n nyal, luɔm ji̱ ja̱a̱ŋ kɔn wä ti kä Mɛrkɛ mɛ ti kä Australia, ti ni kä cirä koc ja̱a̱ŋ cɔwdu ja̱a̱ŋ ku nɔɔni cien tuaydu kɛ ŋäc nɛ ji̱. Ɛ ji̱n wun nuäärä mɛ gɔaa kɔk rɔɔdu kɛ wä biŋ kulɛ mi̱th ŋäc nɛ ji̱. The very dangerous people, kɛ nɛy ti kɔn kul te piny. The very dangerous people. Mɔ ɛŋɛ kɛ thɔm, kɛ nɛy ti kɔn te piny. La̱rä yɛ thok, the very dangerous people, kɛ nɛy ti kɔn te piny. Ci bum ni ɣöö, ɛ lo̱o̱l, ɛ ruɛy bum, ɛ ruɛy bɛc ni jɛn. Ci bum, ci bɛc ni ɛ lo̱o̱l, bɛc ni ruɛy. Kuɛ ruɛy jɛ la wä na wä kɔ. Ci bɛc ni lo̱o̱l, lo̱o̱l ma ŋa̱c kɛ jɛlɛ, bɛc ni ruɛy. Tëë ni ti wä kiɛn bɛ bɛc ti bɛ nyɔk kuc yɛn ci gat da̱rä wä ti, ti kualɛ ka̱p ŋɔaa ti naŋ, ti kual naŋ bɛ wä mi̱eth ti. Nɛy ti wä bɛc kɛ kuɔ ba bɛ la̱r wä dhɔr wee di, ba bɛ ka̱m wä dhɛ dhɔaar wä dhɔr tɛɛnɛ, Gambɛlɛ tɛɛnɛ, Adith te pa̱ny mɛ ti thi̱n tɛɛnɛ, Adith cakɔ jɔl ɛ clean, cakɔ mɛ lɛl, kɛ ji̱ amni Sudan, kɛ ji̱ embassy, ba jɔl clear nyin kɛ diaal. Ŋäc nɛy kɛ. Ɛ wurɛ mɛ cɔalɛ garɛ mɛ, ɛ der lɛ wen ɛ yɛn ji̱ käny kui̱ yɛn ɛ. Let me look at the name and then I will say it again. Kɛ gɔaa ni wä bäkɛ la̱r yɛ mɛ nɛ ciötkiɛn. Ɛ wurɛ mɛ cɔalɛ Dɛm Puɔt ɛ, derɛ wä kui̱ yɛn ɛ yɛn ji̱ käny. Derɛ wä kuɛy ni jɛ, mɛn yɛn ga̱a̱c a derɛ wä kuɛy jɛ cɔalɛ Dɛm Puɔt. Dɛm Puɔt derɛ wä kui̱ yɛn ɛ. Dɛm Puɔt derɛ wä kui̱ yɛn ɛ, ma ŋäc yɛn ɛ. Ɛ wurɛ mɛ cɔalɛ Honorable, kɛ Honorable Bi Thok Dak, Bi Thok Dak derɛ wä kuɛy jɛ, Bi Thok Dak derɛ wä kuɛy jɛ. Bi Thok Dak derɛ wä kui̱ yɛn ɛ. Yɛn ji̱ käny lɛ kui̱ yɛn ɛ kɛ yɛn ga̱a̱c a, lɛ kui̱ yɛn ɛ kɛ mɛ yɛn ga̱a̱c jiö derɛ kui̱ yɛn ɛ, ŋäc yɛn ɛ. Kä yɛn ji̱ pan ŋa̱c wä kui̱ jɛ wut ŋa̱c kɛn ciötkiɛn tɔ̱ ni da̱r ti jɔɔc ti. Tha̱a̱ŋkiɛn ka thi̱n. Nööŋ ni kɛ koc ci ja̱l kɛɛl kɛ lo̱l kä ca kɛ nööŋ kä thurɛ. Ya, kɛ David Yei. Sorry, David Yei, okay. David Yei. That's fine. Bɛ la wä nyɔk rial kä cɛ liŋ ruacdu. So min dee lar yɛ a jɛ nɔnɔ. Min dee lar yɛ a jɛ nɔnɔ. Dee jiɔni yɛn nɛ mɛ ci rɔɔdu ga kä nyi nuɔrä. My friend, kunɛ kɛ follow ma Yoweri Museveni, kunɛ kɛ follow ma ji̱ dirɛ, ma ji̱ ma C5, kunɛ kɛ follow ma nyin Africa kɛɛliw, kunɛ follow ma J1 dee wä dhal nɛy kä ji̱ nuɔr dee dhal wä bi nɛ ŋa̱c ji̱n ŋa mi kɔk na kä ji̱ ci wä rɛ J1 kɛ thaadi. Mi bi kuëë tɛ pay ma dee kɔ la wä dhɔr kiɛɛr la mu ya rɔ kɛ nin bɛ raar mi kɛ newspaper bɛ rɔ gaŋ kɛ bɛ rɔ buk ma gaŋ nhiam dee bɛ kul kɛny pi̱i̱ri kɛ dhɔr kiɛɛr ŋäc nɛy kɛ. Tɛ jɔr luny di ŋäc nɛy la kual wä di bi raar kual dhɔr kiɛɛr ko ca bi ŋiɛn nuɔrä ŋäc nɛy kɛ. Ŋäc nɛy kɛ ma ciötkiɛn. Ji̱ Bentiu, ji̱ Pangak, ji̱ Lɔw, ji̱ Nasir, ji̱ Gaja, whatever. Ŋäc nɛy yɛ. A raan ci la but mɛ lätdi kä South Sudan ɛ kui̱c nɛ ji̱. La̱t ɛmɛ ci nɛ kueŋ thil a la̱t. Lakin kɛ ɣöö community da kɔn nuɔrä go̱rɛ ŋa̱r a ŋa̱r. Yeah, the input is from Nasir. Okay. SPLA long term kä security. Okay, cɛ liŋ. Security of SPLA. Aha. Bänɛ dho Nasir. Cia ŋa̱c. So jɛr kualɛ yɛ wunɛ nɛ ti a combination nɛ ti mujrimin. Kä binɛ diɛl kɛ kɛ. Cikɛ Gaja kä rɔ̱diɛn. Ɛn lo̱l ɛn ruɛy cɛ kɔk ni Gaja. Cɛ kɔk ni Gaa-jiök kä rɔ̱diɛn, cɛ kɔk ni ji̱ Pangak kä rɔ̱diɛn, cɛ kɔk ni Lɔw kä rɔ̱diɛn. Ruɛy gar kuɔth lätdɛ kɔk kɛ nuɔrä diaal rɛy nuɔrä kɛɛliw. So kä nɛy kɛ ɣöö canɛ thi secret cɛ rɛ mɛ ciɛ lar. Thank you so long. Thank you, Makuei Bul, thank you so much kɛ ɣöö ciɛ lar kɛ ɣöö thi kɔn ban tekɛ secret guam mi benɛ. Kɛ ɣöö we will get rid of all those rubbish. Nti diaal binɛ luɔt jɛ. Gat dee thuan jathin. Ni ti wä kiɛn ka thin binɛ luɔt yɛn jɛ. Gat dee ci at, gat dee ci at. Gat dee thuan ci at. Takɛ 15 minute ɛ bä wä rɛ ci at, ci at gat dee malɛ kuäär. Malɛ kä Washington, Seattle. Salamat Ruk. Kuäärä malɛ kä Washington, Seattle, malɛ ji̱n a thi̱n kuäärä. Salamat kuäär, salamat kuäär, mal mi gɔaa tëëdi. Kɛ kun rɛy walɛ wu. Wä dee cɛ nööŋ ma cɛ ŋɔam bɛ palä. Ɛ jɛɛrɛ, jɛɛrɛ, thank you. Bikɛ nɛy block bä ŋɔam kɛn pal wä dee. Ca kun rɛy walɛ. Kä dhɔrun mi la buɔyɛ mɛ cɛ lɛ cuɔl peedu mɛ ŋu kä dhɔrun la buɔyɛ ɛn tätdɛ mɛ ŋuɔ̱tɛ ku buanä dhɔra mɛ. Na ma ta ŋa̱t thi̱n ɛ jiath jɛn ma te jɛn di thaban ŋäc te jɛn di. Ɔ ti rɛ jiɛn. Te thobira pak ya. Ni ci ruac ni thobira pak cɔŋ. Ya, salamat. Malɛ lɔŋ gar ma kɔn thi̱n. Wala kɔn thi̱n gar ma mal na. Ca moc kɛ a gany tɔ ci kuɔl dit. Kuɔl ma nyaŋ ey ba dee lɛ ŋuanɛ cuɛ jiö, dee lɛ ŋuanɛ cuɛ jiö ŋa̱ny mɔ ma ŋut gua̱a̱r lakin cuɛ jiö dee kɛ tɛ gua̱a̱r jiök in tädi. Ko̱n jiök cam jɛ kɛ Jubɛ di ŋa̱c ni ɣöö ri̱ŋ dɛ̈ɛ̈l. Ɛŋu mi kul car kui̱dɛ ɛn message kuɔl, what do you think about it? Kɛ ɣöö kan ci go̱r lɔŋ dee kɔn dee bi tɔk kɔn yuɔr piny thi̱n, ɛŋu mi car kui̱dɛ? Walai message ɛ message kuɔl, ɛŋu mi ci liŋ thi̱n? Message kuɔl ɛ ber clear te thi̱n ɛn wal thaban ɛ ɣöö cam na jiök kä cam na ŋɔak ti ci tɔ̱ kɛn kä Jubɛ ci na wä thi̱n ko̱ buɔth ɛ te na thi̱n cɛ na naŋ thi̱n. Tɔ diaal lat rɔ cam kä tɔ cam kɛ kɛ. So cakɛ pa cam. Lakin ŋän cɛ lar pan cɛ na jiɔ pan nɛnɛ message kuɔl is very clear nɛ wal. Lakin kuɛl nyɔn ɛ jɛ repeat jɛn kuɔl. Tɛ thi̱n ɛ wal ɔ cam na jiɔ kä Jubɛ cɛ kɔ lan nɛ kɛ last 2 years kɛ 3 years kɛ na jiɔ wunɛ Jubɛ cam na jiɔ thi̱n mi ti jiɔ du mi gɔaa mi yi kur ɛ gɔaa nɛ. Wa ithi ran ɛ kil bibi tam munu. Jiɔ ni jɛ wurɛ mi tɛkɛ dollar ɛ käm ni kɛ ŋä bɛ kam ji̱ jiɔ dä. Ko. Asma, a ji̱ lɛ lat mi dɔ̱däŋ. A ji̱ lɛ lat mi dɔ̱däŋ. Fadal. A ji̱ lɛ lat mi dɔ̱däŋ kɛ kui̱dan kɔn kɛ kui̱ waŋ kɛɛl. Ɛ nɛɛku lar a mal kɛ long time. Kan ben kɛn kɔn ben show mal mi gɔaa ji̱ kɛ nhiam cä kuäär Kuɔth ca la tɛth lɔaac. Kɛ rɛwdɛ cɛ all viewers of awareness, show awareness, brother Deng Tuang, cä jiök mal yɛn diaal. Salam alena kulina. Kɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn cä kuäär of show of awareness, brother Deng Tuang, cä jiök, thank you for welcoming me. Ci lɔc tɛth garan. Yo, cien dai bäni topic du bi kulɛ ben thin. Duŋdɛ ɣöö. Fadal, fadal. Topic ɛ open, fadal. Walɛ mɛ news cä lan ɛ kɛl kɛ rɔ, cä lan ɛ duŋ C5 nan in ca jiök bi wänä kä Uganda, ci lɛ wänä kä Uganda, jɛ news di̱t ni jɛn ɛ walɛ. Kɛ ɣöö pan, let me just ji̱ mɔ, mi tɔt thin min ben ŋa̱raar. Pan cä na jiök nɛ jɛn ɛ kɛ mia bi ben, jɛn ɛ kɛ two scenario ti tuɔɔk kä South Sudan. Ɛn ji̱ C5 bäkɛ kɛ ɣöö nɛ ba Gat Machar ba lony without no condition. Kä nɛ kɛ ba kɛ lony position ɛ kɛn without no condition. But ci Yoweri Museveni cɛ warɛgakdɛ wä nyɔk gɔ̱a̱r ɣöö nɛ ca Riek Machar ca bi lony. Cɛ warɛgakdɛ nyɔk gɔ̱a̱r kɛnɛ JCE kɛ gar Buɔr. And then kɛ gar Nuɔ̱ri kɔn tekä Juba ca warɛgakdiɛn nyɔk gɔ̱a̱r kɛnɛ Parkul, nath Tut Kɛw nä, ɛn gat diaal tekä Juba ca warɛgak nä kiɛn nyɔk nä kɛ gɔ̱r, cikɛ wee kɔn nä kɔn Nuɔ̱ri, kɔn community Nuɔ̱ri, kɛ Taban Deng Gai kɛɛl cikɛ tha̱a̱ny thi̱n kɛn diaal. Kanɛ jiɛn jɛ warɛgak, but bɛ jɛ. Cikɛ tha̱a̱ny thi̱n kɛn diaal nɛnɛ kɔn nɛ ci nɛ go̱r ba Riek Machar ba lony, ku Riek Machar ba lony jɛ ni moc na ko̱r, alɔŋ ca White Army a juuc kä ca dee dee ca juuc a iwee a juuc, we are okay kɔn Nuɔ̱ri ti okay kɔn Nuɔ̱ri cuŋ nɛ kɛ wee Riek Machar jɛ te yiɛn. Ca dulɛ kɛn ca warɛgakdiɛn tha̱a̱ny kɛn. So kɛn kɔn ben ŋa̱raar kua̱r a bi kuën ŋa̱ Nuɔ̱ri mi lar yɛ pan. Ɛn C5 ɔ duɔl nɛ kɛ Uganda ko ca jiök kumɛ South Sudan mi bur ben South jɔrɔ duɔl kɛ jɔrɔ duɔl kɛ Museveni. Bi Museveni ji̱ kulɛ mi ɣɔk kɛ bi bɛ rɛy South Sudan. Cɛ rɔ jɔ duɔl ɛ Museveni. Bi ca kuɛn Museveni Qatar nɛ jɛ kɛɛliw. Fadal. Very good. Ci lar malɛ yɛ my sister. My sister Nyɛruac ci lar malɛ. My brother Taidore ci lar malɛ. Mani wani ci cir kun diaal luŋ kuën. Thank you so much, Nathan. Thank you so much. Lɔcda tɛth. A liak tɛ kuäärä Kuɔth. Ruɔ̱n mi ruɔ̱n victory kɛ cɛ mɛ la den tɔŋ wieni thiaŋ kɛnɛ gaat mani kɔn diaal. Year of awareness. Victory is coming to all of us. Cuarɛ diaal. Bes jäl gɔk rɔɔdu, gɔk rɔɔdu cu diaal te ɣöö ca kɔn joc, tham ci kɔn joc. Mëë dan cɛ jiök example ɣöö mëë tɛr kɔn ko̱r mëë dan kɛ jalap. Ca kɔn joc kɔn diaal ni ci kɔn wä mi cɔal Numli. Ca rɛk diaal kɛɛp jalap. Numli jɛn the last city mi ci kɔn rɔɔdan a kap piny kɔn diaal kɛ ci kɔn jalap kɔn nyɔk joc jɔk. The same thing mi ni today wal. So cuanɛ diɛɛr. Let me come to Kuɔl Manyaŋ. Kuɔl Manyaŋ mi ca lat a message mi very tough then. But kän kɔn kän ni nyi ŋuan understand. Mi lot Kuɔl, Kuɔl jɛn ci ni fail. Kɔn ji̱ SPLM ti lɛt ki regime wut mi cɔal Kiir Mayardit kɔn ci ni fail. Yɛn ŋuɛni cua dun le la lazy ni. Ɛŋu ci a kac dɔɔrɔ bia guëë kɛnɛ gany bia kɛ wä cam. Ce̱tkɛ mëëdan rɛy ŋuɛt kädɛ ci nɛ wä dɔɔr mëëdan kɛ SPLA ci nɛ gany kɛnɛ guëë ci nɛ kɛ wä cam. Ɛ nyɛ lat Kuɔl Manyaŋ gat. Kuɔl Manyaŋ cä lot ni banɛ guëë banɛ kɛ cam. Lot ni kɔn ci kɔn fail. Yɛn ŋuɛni cua feel comfortable kä Jubɛ. Kacɛ dɔɔ bia mi̱th kɛ guëë kɛnɛ ŋa̱t kɛn ley kɔ kɛn ley dɔaar. Bia ben kɛ power mi ji̱ di bia nɛ ben jɔc raar. This is what this guy mean. Ɛ ji̱n lotdɛ ɛn Kuɔl Manyaŋ. Ɛn wee cam kɛ jiök ni wal ŋi̱ci jɛn ni wal Dɛŋ Tɔŋ. Ciɛ lat na ni wal 3 years ago, if I'm not mistaken. Ni kɛ 2023. I believe it 2023 lat yɛ kɛ jɛ. Okay. But message Kuɔl Manyaŋ lat ni wee yɛn ŋuɛni cua dun jakä lazy ni cua jäl kɔl nath. Kacɛ dɔɔr bia mi̱th ti jiäk. La cam ti jiäk yɔ bi mi gɔaa bi kulɛ mi nyɔk jiäk. Ce̱tkɛ mëë ci nɛ kac dɔɔr mëëdan mëë kɔn ŋuɛni ci nɛ ti jiäk ci nɛ kɛ wä cam. Ɛn tämɛ ci nɛ ben kɛ hukum nɛmɛ. Ɛ jiɛn lot Kuɔl Manyaŋ. Ba lat jɛ kɛ luk askariya. To second the statement of Kuɔl Manyaŋ, Comrade Deng. Mi ku jɛ remember, 2 years ago, ca gak kɛnɛ Salva Kiir, mi la Salva Kiir jiök ɛ ɣöö nɛnɛ kɔn ci kɔn fail. Kä mi kumɛ ŋuɛni, ɛ la naŋ ŋuɛni. You remember that word? Number two, kä 2 years ago, ca wä nɛnɛ, ca jɛ pen wut mi cɔal Kiir, kɛ bikɛ jɛ kɛnɛ Kiir, kä jɛn presidential advisor, mi ci gak kɛnɛ Kiir. Until ci kɛ negotiation bi nyɔk lɛn, ca bi nyɔk loc thin. Kɛ ca gui rɔal ɛlɔŋ, kä mi gui rɔal ɛlɔŋ, bi gat Jɔŋlei bikɛ jiɛn. Kɛ gat Jɔŋlei mi wä rɔ mat kɛn diaal, ca yɛ bi luäŋ. Kɛn gat Buɔɔr, kɛ gat Pangak, kɛ gat Ayot, kɛ gat Lɔɔk, ca yɛ bi luäŋ. Therefore, ci Kiir cam comply to him. Ɛn tämɛ cɛ lɛ ben kä kɔn kɛ different way, kä kɔn bɛ kɔn kam message kɛ duɔ̱ɔ̱p mi göl. Ɛ ji̱n ci kɔn bä käp i̱ dɔ̱ŋ i̱ thuɔk mi latdɛ no. Latdɛ no yɛn ŋuɛ̈ni kac dɔɔr cua duɔl lɛ la lazy ni. Don't be lazy. Kacɛ dɔɔr kɛ bia kum ni mɛ bia gɛr bia ben kɛ ni ri ji̱ mi rɔ diɛn. Ci nɛ fail. But ɛ luk askari. Okay. Taban Deng Gai kɛ ruac kur latdɛ kɛnɛ gat kɔn diaal kɔn kulu. Lat kɛn ŋu, lat kɛn i̱ mal mi gɔaa ci nɛr yɔ, ci nɛr mi gɔaa bil kuec ci nɛr. Lat kɛn ŋu. Lat kɛn ɣöö ca gat ma ca̱a̱r ca bä ka̱m raar kɛ ɣöö ŋäc kɛn cikɛ fail. Thilɛ mi gɔaa mi no̱o̱ŋ kɛn gat kɔn. Gɛɛr kä ɣöö ba na kɔak Uganda, gɛɛr kä ɣöö ba cieŋ ba jɛ däk. Mi lät kɛn gat ɛŋu, lät kɛn campaign 2026 kɛ December i̱. Ɛ jɛ lät kɛn military campaign. Kä ka̱n kɔn joc ɛ kɛn. That's what they don't know. But in America zatu, kɛn Uganda ci pi̱i̱kiɛn cikɛ jiääk, ci kamniɛn jɛ guac. So, ram mi tekɛ power kɛ li̱w kulɛ ji̱ United States of America. Kä kɔn bä ca kɔn welcome. Kɛ di mi ŋäc yɛ den tɔaŋ mi ci kuɔran cɛ ben. The acting chairman Athiani Wiyet. Ruacɛ cɛ bä lat ni mëë dan di kɔn bä kɔn get peace. Kä ji̱n ŋäc yɛ ni kɛ li̱w mi ca welcome ki United States of America, United States. Ma now ca policy ca jɛ accepted. And I seconded by the evidence. 2002 bi lɔ jɔk 24 years ago. 24 years ago, mëë lɛt kɔn mi ca luŋu, mëë lɛt kɔn reunification, Nasser faction kɛnɛ Torit faction. Cu John Garang kɛnɛ Doctor Riek Machar cu kɛn ben kä North America, cu kɔn ben united kä America. Ɛ jɛn ɛ kul tekɛ ŋu, ɛ jɛn ɛ kul tekɛ mal ɛ kual thac mëëdan. Kɛ 2002 kä Washington DC, Kɔmrade Deng. You are witness of this. Ɛ jɛn the same thing wala ci rɔ repeat kɛ 2026. Mëë bä Nathaniel Oyet kä North America, ɛn ɣöö bɛ policy dunan bɛ jɛ implemented. Jɛn ɣöö ca kɔn accepted United States government. Therefore, kɛn ɛ tɔn bakɛ jɔc raar, ŋäc kɛn ɛ bakɛ jɔc raar. Mi ci United States cɛ wee yes, nobody can say no. Except God. But God say yes already. Okay? Ashan kidɛ, ɛ jɛn tekɛ däm däm kɛn gaat dee kɔnɔ, kɛ ŋäc kɛn ɛ cikɛ fail thil gua̱a̱p kɛn thi̱n. Gɛ näk nath kɛ ba gaat Nuɛr bakɛ näk, bi rim nath bikɛ lo̱ny, bi kɛn yio̱k kɛn kulɛ jiäk ɛn Taban Deng Gai. Taban, what is doing to the community? Ji̱n ca ku thuŋ accuse bä, Abdel Bagi Ayiey, Abdel Bagi Ayiey ruac cɛ lat cɛ kɔl piny cɛ wä kan jɛ lar. You see that? Kä ca garmɛ ci kɛn ɛ ɣɔm, ɣɔm kɛn ɛ garmɛ. Ca Taban ci kɛn ɛ ɣɔm, cɛ wä ruac mɔ kan jɛ lar, ruac mɔ kulu kulu cɛ bä kä, cɛ mi ci kɔ liŋ kɛ video. You see, that's how they play their game. But in fact, Kuɔl Manyaŋ, a nhɔk ruacdiɛn Kuɔl Manyaŋ, Kuɔl Manyaŋ com ni kɔn yɛn wun kacɛ dɔɔr. Kacɛ dɔɔr, juɔc ni raar. Bia cam i̱ gui̱i̱ kɛn ɛ gany cam kɛ. Ma bia tek cia bi li̱w. Bia kulɛ ben run, yɛn lot ɛmɔ. So thank you, mi bil moc fursa, brother. Ɛ ruac ni ruac tɛm mi go̱o̱r ni jɛ tɛm tɛk ruac wek a tɛny kuɛ jɛ mi ciɛ liŋ ni ruac interview wek a tɛny mi ciɛ liŋ ni. Oh, so many, paraphrase me, please. Ya, interview duŋ wek a tɛny cuni jɛ lɛal. Mi ca mu jɛ interview no network. Yeah, welcome. Yeah, so jɛn a tuɔk nɔmɔ. Comrade Kuɔl thilɛ mi jiäk mi cɛ dui̱r in my understanding. So cuŋ ni kɔn. Hey. Let me. Tony. Brother Taidor. South Sudan's opposition and rebel leader Riek Machar has reportedly left the country. Spokesman says Machar. No, wala no. Gor ni interview ca thin jɛ BBC jɛ na din dinɛ. Mi ca thin jɛ pan ni BBC jɛ na kuat guic dɛ mɛ. Tony. Okay. Ya jɛ mɛ. Dina. He has been betrayed by the expressions, to say so. That one is not the position of a government at all. The government La cin liɛŋ gɔ. For protection of the civilians. Tëë ka lat echo. Yeah, cin liɛŋ muc. No, liɛŋ a point, but then point in tape tëë ka lat echo. Deputy Army Chief General Johnson Olony remain in post, the man who made those statements. That is only a few. And the army will look at this. Your army chief said, you know, your force is not spared, and you dismiss that as merely somebody explaining. To forces to that completely is not an order because the chief of staff himself isn't there. Tha na cɛ clear jɛ ni jiɔ yɛ bɛ wä ŋar cäŋ run. Jɛn jiɔ yɛ video ni ba. Ya jɛn jiɔ bi ni ba ŋa̱r cieŋ ruacdɛ ca thii BBC ca jiɔ dɛ nɛ ji̱n yɛ nɛy ti kɔn in tɔ ji̱ kumɛ cia lar nɛ nɛ bia naath bia kɛ na mani paliani ma det kiɛn bia na bia kɛ na kä lar a chief, kä lar a deputy chief of staff for orientation. Ɛ la wur in cɔal ɛ Wuluny ɛ wä ca na na kä ca na ji̱n ɛ pu ca gɔr ɛ UN kä report ɛ wä na ba kä ji̱n ɛ. So what is wrong kä wun nɛ cɛ ŋula nɛ wä bia na bia kä na ma paliani mɔ. Cɛ wä ɣee Wuluny ɛ ram mi kɛ gɔ̱a̱r. Cɛ wä Wuluny ɛ ram mi kɛ gɔ̱a̱r ya kɛ jɛn cɛ ram mi gɔ̱r jɛn. Ma latdɛ jɛ lɔɔrä kɛ wi̱cɛ. Cɛ bä kä kɔkɔn ji̱, cɛ bä kä headquarter duŋ SPLA. Duŋ South Sudan Defense Force, cɛ bä kä kɔ. Ka yɛ jɛ Wuluny jɛ lat lɛrɛ kɛ wi̱cɛ kɛ rɔadɛ. Ca jiök kä ram mi mɔ deputy chief of staff. Ɛn nɛ cɛ ku rɔy wä karɛ jɛ wucɔ. Cɛ wee ɣee nan te na lätdɛ kä wä ba wi̱c, te na lätdɛ kä wä jɛn ba wuc. Ɛ jɛn ɛnɔ. So ɛ jɛn an dee la̱r yɛ wunɔ ŋän ci gua̱a̱th lät cɛ ben, lakin run ɛŋu, run kɛ run waŋ, run kɛ kɛ thiaŋ, run ɛŋu ca daŋ a lɛl early mɔ dee te ka analyst dee kɛ camera video ni, and then dee te ka analyst thin. Ai, kwes kɛ sa wac, ai, sa wac nɛ bä lɔr, sa nɛn nɛ bä lɔr. But bi kulɛ gak min ŋän dee mathin. Mɔ jɛn Wuluny kɛn a gɔ̱a̱rä. Ɛŋu kuany kɛ la deputy chief of staff. Number two. Ca lar yɛ, ca kulɛ thiec, ca jiök deputy, mɔ yɛ kɔ kɛ thɔm gar, ca jiök deputy of chief of staff. Da kulɛ ben di, ɛn ɣöö jɛn ɛ cɛ ram ŋäc ŋɔak kä jɛn ɛ kui̱ ɛ gɔ̱a̱r, kuɛ alɛ kuany di. Number two, kuäärä ni Salva Kiir kɛn a gɔ̱a̱r. Ŋu kuany jɛ la kuäärä. A jɛ riɛk ɛnɔ. Common sense. So, thank you. Ala kuɛ ŋa riɛk, ŋa riɛk, ŋa riɛk. Ci lar malɛ yɛ ma Mary, ma Mary Road ya, ci lar malɛ. Thank you. Yeah. Bye bye.